Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Marianne Martha. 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 Hallo tur hende, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei, Fundashon E Hende t'ei. Nos ta yama bon bini na tur nos radioskuchasnan, shownan, felis anochi. Nos t'ei awe trobe den un programa, nos ta prueba modo di sirbi bo de lo mehor. Anto ta p'esei nos a prepara un programa ku kontenido na nivel, anto ku ta bai akapará tur e preguntanan ku nos a haña e último ocho dianan aki, kada bes di nobo, anto nos ta bai atendé nan un pa un. Mi ke yama bon bini na Didi Constancia, ku ta esun e operadó ku ta yuda nos tur siman di nobo. Didi, danki. Anto mi ta yama bon bini na señora Lucette Sambo, nos kompañero di lucha. Ku un nos ta yam'é un dama ku kabei na djente ku no ta laga nada pasa i tambe ta ègt un señora ku ta sali pa hustisia. Lucette, bon bini den programa. Danki señora Marianne, un felis anochi na tur oyente. Nos ta awe tambe pa duna nos aporte. Masha danki pa bo presencia. Danki. Anto nos ta estar mesora pasobra nos tin hopi cos di comparti cu nos cosvidadanonan cu ta bay scucha nos, anto nos a start asina aki. Nos ta cuminsa referi na e zonado casonan de e ultimo siman aki cu ta matrimonio di mesun sexo cu a haña masha tanto atencion, anto nos remarke ta. Eigenlijk ku nos ta nos a sinti manera e hendenan ku ta tin e matrimonio hetero a wòrdu primí den un huki, anto kiko ku nan bisa ta bin resultá ku ta tira tur sort di otro kulpa riba nan etcetera, bosnan tambe ta pekadó etcetera, anto e pekadónan ta nos tur pasobra ta bon kla ku nun hende no por kohe un piedra tir'é. Anto nos lo muri komo un pekadó tambe. Nos lo hasi nos esfuerso máksimo den bida pa biba na drechi, pero esei no ta nifiká ku bo ta wòrdu eksonerá di tur piká. Anto, aserka nos ke bisa ku pa nos di Fundashon E Hende, dus pa mi persona ku ta dirigí e programa awor aki, a keda un dos interogatorio atras, anto e interogatorio prinsipal ku a keda atras Pa mi ta ku den e shei 98 paisnan ku tin ku ta rekonosé na mundu, nos a bira segun mi e di di 33 pais ku a akseptá e matrimonio di mesun sekso. Esei ta nifiká ku ainda falta hopi pais mas na mundu ku ta mas grandi ku nos, ku tin mas otro kulturanan ku nos, ku ainda no a tuma e desishon ei. Anto e ta keda tòg un interogatorio pasobra komo suidadano bo a lanta bai un formashon spiritual, nan ta bisa bo mester separá religion for di gobernashon ku ta bèrdat, pero bo fundeshi komo persona ora bo a wòrdu formá den tur sentido di palabra a splika ku Dios a traha hòmber ku muhé, anto e diskushon por bai hopi amplio. Pero e ta keda pa mi persona un interrogatorio. Dikon e mester a bai di e forma ku el a bai. Westcor ta splika bon kla ku nos gobièrnu a faya, pasobra e gobièrnu mester a duna kontenido pa yuda e personahenan ei di un otro forma pa nan tambe por haña satisfakshon pa medio di lei. Anto esei no a sosodé, anto esei ta nifiká ku ora bo bai hiba un demanda pa korte, anto bo ta buta eksigensianan, ta yega un kaminda ku korte mester yen'é, anto esei a sosodé. Pero tin hende ta benta serbèta den ring, manera mi a komprondé nan ta andando te ainda pa buska moda di sali for di e asuntu ei na un otro manera. Pero bo wak, nos a sinta wak, si bo tin ku duna bo opinion komo un persona ku ta hetero, duna bo opinion masha trankil numa, pasobra te esei ta tin tur tempu, anto nos komo heteronan ta mama di e hendenan ku tin a ku ta kumpli ku e matrimonio di mesun sekso. Ke men kon ku bo bai re nos ta forma un unidat ta solamente tin un un deskrepansia den e manera ku kada hende ta akapará e loke a sosodé. Asina nos a pasa over di e sei ku ta matrimonio di mesun sekso ku hopi hende a pidi nos duna opinion. Asina nos a formulá nos opinion. Despues nos a sigui ku e negoshi, e proyekto di Oryx, ku ta e proyekto petrolero. Den promé instansia komo Fundashon E Hende ku a para na kuna pa pa sòru pa Clash no establesé akinan, pasobra nos tabata hopi kontra ku nan tabata haña ta bai haña kasi mas ku mei mion meter kuadrá di tereno, anto esei nan lo hañ'é pa un suma simbóliko di un dòler. Nos ta e hendenan ku a forma un moketa e tempu ei, anto sali duna kara, anto sali pa e kousa, pa e lucha. Nos ta tin hendenan huntu ku nos manera señor Rene Rosalia di Kousa Promé, nos ta tin señor Charles Cooper ku ta ta parlamentario di MFK, ku na primera ora nos a forma un unidat fuerte i subi Alameda i ataká e problema manera mester a atak'é, ku resultado ku Clash mester a laga kai pasobra e deal ku nan tabata bin kuné lo no tabata un deal ku tabata korekto pa nos. Awor esun di Oryx ta un tiki mas vago pasobra tur e kontenidonan no ta bon konosí ki ta bai kiko Oryx ta bai nifiká pa Kòrsou. Pero ora nos tende eminensianan manera señor Lawson di Curoil a splika ampliamente, bo ta bisa señor Eugène Angelica a invitá nos komo Fundashon E Hende pa bin skuch'é pa e un proposishon ke tin. Anto nos a bai skuch'é, anto ora nos ta bisa tin apertura otro forma, pero simplemente e hendenan mester haña oportunidat pa trese nan parti dilanti di nan proyekto, anto asina pa gobièrnu haña un scope mas amplio, anto pa e skoho bai na un manera korekto. Nos a sempatisá un tiki ku esun di Eugène Angelica, dikon? Pasobra e ta bisa bon kla ku ora Shell a bai, Shell a laga e propiedatnan pa un suma simbóliko di un florin pa nos poblashon, anto e suma E significa cu ta nos como pueblo conhunto ta doño di e propiedad, anto nan alegacion tabata ta cu ta imposibel cu un NV ta cu e propiedad di henter un pais, anto rene, anto e pais mes no sa precies ki ta sosode, anto ta na caminda bo ta tende un cu e otro, te ora cu e wordo concretisa, anto siendo cu el a bisa. A yega ora, anto e palabra ku el a usa ei a kai den hopi bon tera serka nos, den sentido el a bisa a yega ora pa nos estilo di un kooperativa uni forsa pasobra tin metodonan kaba bon kla ku pa medio di kooperativa nos por yega na nos propio refineria, el a papia di un refineria limpi mas chikitu, anto el a papia tambe ta kon ta bai atende ku. Bullenbaai. Den bida nos konosé hustisia i nos a ke duna tur hende fair chance, si na kaminda nos sipra ku esun di Angelica tambe no ta esun ku ta pas den e pais aktual, nos lo laga boso tambe sa. Pero esei ta e senario ku nos a bai tende den Club di Shell komo Fundashon E Hende. Despues nos a sigui ku Rapòrt Ser. Riba konseho di nos konseheronan hurídiko, nan a bisa nos laga nos traha un dokumentashon kòrtiku for di e rapòrt SER, anto esei nos a publik'é, pero e mi a haña outorisashon pa bisa en breve liñanan grandi e rapòrt SER ta kumini pueblo masha masha tantu mes. E parti mas bon ke ta kumini pueblo ta kaminda SER ta bisa, na na otro palabra, pero fuerte e ta bisa tur kas di pueblo ta den un mal kondishon. En tin eksepshon. Anto dikon nan ta den mal kondishon? Pasobra ni gobièrnu ni Fundashon Kas Popular nunka a duna e kasnan un mantenshon. Anto awor aki den e rapòrt e ta sugerí pa tur kas haña un mantenshon. Anto aserka e ta bisa mester papia ku e siudadanonan ka kisas por ekspandé e kasnan pa e hendenan. Anto asina einan ta biba un tiki mas amplio. Anto e ora ei en bes di bende e nan por kontinuá hür. Pero den e mesun rapòrt tin dos kos bosnan kòrd'é masha masha bon mes. Sèr ta bisa den e rapòrt ku ta imposibel si un suidadano a base dje lei ku nos a bota komo un spil dilanti kara di parlamento ku gobernashon ku a base dje lei ei Si un suidadano pa pidi pa bende su kas di pueblo ku gobièrnu por ninga di bende e kas di pueblo. Ke men ser ta akseptá, ser ta para pa Sociaal Economische Raad ta akseptá ku kasnan di pueblo a base di e petishon di e hürdó mester por wòrdu bendé ku e hürdó pasobra t'esei e lei ta bisa. Un otro aspekto ku ser a trese dilanti ku ta na ventaha di e pueblo, e ta bisa ku e pueblo ta tin chèns di kumpra su kas na balor restante fin na diesnuebe 91. Anto el a hama e método ta overbrugging, ke men di pa bo pa e lapso di laga bisa otro kos ku nan ke hasi, bo ta e oportunidat pa bo kumpra bo kas konta balor restante. Anto a base di negligensia di no a laga pueblo sa e lei i despues no a propagá e lei despues di dos aña pa e pueblo por bira dueño di su propio kas, anto na 1991 hendenan ku a pidi pa kumpra e kas, hopi hende a pidi pa kumpra kas, nos a buska den Archivo Nashonal nos a haña yen pida korant ku ta bisa bon kla ku e hendenan a lanta e periodo ei pa nan por bira doño di nan kas. Anto algun a wòrdu honrá, algun nò. Anto lamentablemente nos mester bisa e tirada ganchu di FKP. FKP ta un instituto ku a lanta pa tira ganchu riba pueblo. Pasobra fei e dia ei hendenan ku a kumpra kas den e periodo ei ku supuestamente laga nos bisa nan a haña e kas pa kumpra, Nan no a bende e kas manera mester a bende ku nan. Anto a base di esei nos ta bisa Minister Cooper tin un trayektoria ta kana ei, e ta bisando e ta wardando riba un konseho pa e por disidí ta ta kuantu e ta bai bende kasnan. Anto a base di e loke ser a bisa anto ku Fundashon e hende a kana kuné boi brasa pa nuebe aña largu ku e hendenan por a kumpra e kas kontra balor restante. Anto es mas nos ta haña ku Minister Cooper no ta tin nodi di bai tuma nun konseho, pasobra e ultimo artíkulo den e lei ta splika ku e minister ta wòrdu outorisá pa tuma e desishon ku e ta e ta nesesario, pero e desishon no tin mag di perhudiká e suidadano. Ke men nos ta aplaudí e rapòrt di ser. E simpel echo ku nan a pone ku nan ta rekomendá pa no bende e kasnan, esei ta nan rekomendashon, pero konforme un lei ku ta eksistí fe aña 1962, esei no ta faktibel ni mas, ke men di tur hende si bo ta biba den un kas, si e kas ta un kas di gobièrnu, e kas a pasa den lei, sin mas bo por apelá pa kumpra e kas, pero si bo ta biba den un kas di gobièrnu, Ku no a pasa den lei ainda, pasobra e lei ta bisa e kasnan ku tin ku wòrdu pasá ainda tambe ta bini na vigor. Ke men di kuminsá bira proaktivo, kuminsá buska bo derechi, mester skibi karta manda pa Minister VVRP òf bo ta mand'é pa Pais Kòrsou, di mester ta bin na e instansia konserní. pa bisa ku bo tin bo tin interes pa kumpra bo kas. Anto mi ke bisa aserka nos peritonan ta trahando hopi duru pasobra e kasnan ei lo no por bin un kasnan exorbitantemente haltu pasobra for di prijs di hür di un kas bo ta dedusí e balor di e kas. Dus un bia mas tur kas di pueblo ta disponibel pa na ta disponibel pa bende. Pa e hendenan sa ta di ken ta doño di e kas nos konsehero hurídiko a bisa nos laga tur hende ku ta duda ke ta biba den un kas di pueblo e bai kadaster na kadaster e ta kumpra un dokumento e dokumento yama tenaamstelling anto Riba e documento ei ta para skibí ta ken ta doño di e cas. Si ta para Fundacion Cas Popular, esei ke men di ta un cas di cual ta nan ta doño di e propiedad. Pero si e ta para Land Curaçao, esei significa cu ta gobierno ta doño di e cas. Ultimamente, ora e hendenan bay pidi pa e documento cu yama tenaamstelling, Nan ta bin splika ku na kadastra nan ta splika nan ku e kas ta na nòmber di gobièrnu sí, pero ta e tereno, e erfpachtgrond ta di gobièrnu, anto e kas mes, e ekonomische waarde di e kas mes ta di Fundashon Kas Popular. Shon nan laga nuene kita pasá fiskel, pasobra promé ku Herman Ora Herman George a cumpli dies aña den Fundacion Cas Popular, el a saca un relato di mas o menos 6000 cas cu nan a construi pa aña. Anto e ta bisa bo den e relato ey ta di unda e fondo a bini, anto di unda e cas a origina. Ke cas a origina? Cu ta gobierno. Fondo di desaroyo ta bin pa gobierno. E kasnan a wòrdu traha ku Fondo pa Desaroyo Ontwikkelingshulp di e periodo anterior, anto e ta bisa bo finansiá dor di ken? Anto e ta finansiá dor di, tin kasnan ku a wòrdu finansiá dor di Hulanda i asta e Venezuela ku nos ta ataká awor aki a regalá Kòrsou un dje mihó kasnan ku ta e kasnan di na Seru Romar. Nan a entrega, nan a regalá Kòrsou kasnan. pa por a fasilitá e poblashon pa bini na un bibienda soshal pagabel. Ke men e asuntu kuente ekonomische waarde ei, ora nan bisa esei na kadaster, laga tende tende bon numas, skibié bon loke nan a bisa bo, pero ta gobièrnu na final tin ku bisa bo e kos ei anto ke prueba aseka. Esei ta sin mas. Nos a investigá esei profundo huntu ku nos peritonan. Atrobe, esei ta indiká ku gobièrnu ke tur bai, kadastro ta un identidat independiente pero tòg ku ta kai bou di gobièrnu, ke men hopi chèns ta ku nan haña instrukshon komo pueblo a wòrdu informá dor di señora Merian ku nan por bai buska e dokumento ei pasá ta kende doño dje kas, anto instrukshonnan lo a bai. Kadaster e ora pa bisa e lenadonan bini es e informashon ei tòg pa despistá nan. Sí, òf pa deskurashá bo tambe, no? Korekto. Anto pa bisa ku eigenlijk kon ku bo hasi bo kuenta ta ku Fundashon Kas Popular bo tin ku deal, deal ku e loke ta pará di riba papel. Eigenaar Land Curaçao ta ku Land Curaçao bo tin ku Sí, deal. pero ora bo bai wak tambe na e relato di señor Herman George, ora bo wak e aña ku e kasnan ta traha, Einan tambe bo por saka afó ku e kas ta di gobièrnu, pasobra tin dje kasnan ta traha promé ku Fundashon Kas Popular ta eksistí mes. E tempu ei nos tabata papia di woningbouw, ku tabata woningbedrijf, sí, ku tabata un otro identidat. Sí. Ku ta eksistí por sierto te awor aki, pero ta na soño e ta. Nan a bot'é drumi, pero no ta un entidat ku nan a eliminá kompleto, ku e no ta eksistí mas. Ke men di E bataya ta bataya ainda, pero e bataya ta dia pa dia ta bira mas visibel. Sí, pero komo pueblo su wowo a kuminsá wòrdu habrí, anto tòg ta buska maneranan pa manipulá tòg, pa desviá pueblo tòg, pa bota nan drumi bèk, pa nan no sigui buska nan derechi. Anto ta p'esei mi ta kere tòg ku nos mester keda tòg men atento i no benta sabète den rin, sigui hasi E trabou pa hasi pa nos por logra nos meta. Danki pa bo aporte, Lucette. Tremendo. Nos ta sigui ku reklamonan di pueblo. Pueblo ta reklamá ku su barionan ta shushi. Unda ku bo bira, kua bario ku bo bai, e nan ta bisa ku nan bario ta shushi. Anto ora bo kore den e bario, bèrdat e barionan ta shushi. Dikon e barionan ta shushi? Pasobra tin un método, òf tin ku stòp ku e método ei, anto hasié di otro forma. Nan ta bisa e nan saka nan shushi gròf buta afó. Bo ta haña shushi gròf di stapel den tur e hanchinan di e barionan. Anto e pikidó di e shushi gròf no ta aparesé. Konsekuentemente e shushi gròf ta plama, e ta bira un bista masha mahos den bario, anto e hendenan ta pidi ousilio. Anto hopi reklamo tambe ta bin dilanti ta ku hendenan ta bisa den nan kaya nan ta ole berput, pasobra e awa di e berput ta subi bin ariba. Tin hende ku asta ta reklamá ku e awa di berput ta meskla ku nan awa Limpi di laba paña etc. Den nan kurá tambe e awa ta kore pasobra e kasnan ta kasnan bieu ku nunka a wòrdu mantené anto nunka nan a wòrdu korigí despues di hopi tempu di eksistensia. Nun hende bai wak e koriente ku e ta kore, nun hende bai wak kon e parti di e. Liñanan di awa, di maneho di awa ta kore. Anto nos a haña hopi reklamo, anto hopi hende ta bisa bo den nan hanchi kas ta hole urina, tin ta bisa bo ta hole fekalia, i ora bo bai bèrdat bo ta mira ku tin barionan ku ta wòrdu asotá dor di e tipo di shushinan ei tambe. Hopi hende ta reklamá tambe Ku fe dia nan a haña un kliko na Selikor, anto e kliko ta tur nan sker di tur e atendimentonan ku shushi, anto e kliko ta nan mes ta spuit nan slang limpi'é etcetera, pero nan ta splika ku e òf laga mi splika pa nan ku E kliko ta kontaminá, pasobra e ta eksistí hopi aña, anto e hendenan ku prinsipalmente esnan ku ta paga pa rekogementu di shushi ta bisa bo, nan ta ferwagt ku despues di tantu aña ku nan ta usa un kliko, mester tin un fórmula ku e kliko ei mester bin bai aden bèk, anto pa nan haña un nobo, anto esei ta konta e ora ei pa tur usuario di un kliko, pasobra nan ke nan higiena. Garantisá. Anto. Si mi por a remarká riba e asuntu di kliko ei, atrobe ta bolbe bira algu di falta di informashon. E kliko, ora bo kliko ta kibrá, e ta falta wil, e ta di sker, ku bo no por us'el mas, bo por yama na Selikor, duna bo adrès, Keseinan anto nan lo laga un trahador di nan pasa pa chèk e kondishon di e kliko i nan ta hasi kambio di e kliko pa bo. Si bo ta un hende ku regularmente bo ta mantené bo kliko, tambe ke men ora ku tur e shushi pasa no dis hal'é bèk den kura sigui tira shushi den dje, pero bo ta lab'é ku disinfektante etsetera. Bo ta mantené e bida di bo kliko p'e ta higiéniko hopi mas largu. Anto aki na Kòrsou e ta tristu pa bisa, nan splika, nan mi splika esei aki, meskos ku bo ta baña, e kliko tambe tin derechi baña. Anto nos a kustumá ku bo ta kue klik klik shusha pasa bo ta hal'é, anke kuantu kosnan ménos dushi ta tin den dje, Bo ta le but'e i bolbe tira shushi den dje atrobe. No, bo ta dal un slain awa, e no ta kosta nada, un tiki disinfektante, un pañsòl, un tiki kloròks, lab'é, bòlt'e, pa bo tine den un sistema higiéniko. Tin asta sakunan di shushi asina grandi ku ta bai den un kliko ku bo por bisti bo kliko, ku ora ta dia di trek shushi bo ta dis lòs e refrigerant, mar'é ku ora nan bòltu e. E kliko den e truk, e saku so ta bai, bo kliko ta keda limpi. Lisette danki Lucette masha masha danki p'e siñansa asina ta korigí kosnan den pueblo anto e ta hopi hopi al kaso loke bo a trese dilanti ke men loke bo ke bisa e pueblonan tambe tin ku aportá. Sí, ora bo tin algu bo ta man, bo tin ku mantene, bo tambe tin ku yuda mantene tòg paso Selikor a duna bo e, pero abo ta hasi uso di dje, e ta e ta parti di bo propiedat, ke men bo tin ku mantenel, e meskos ku bo ta mantene bo kas, bo ta mantene bo kura, ke men bo ta mantene bo kliko tambe, pa e ta e ta higieniko pa bo mes uso. Masha bon mes, pero uniko kos tambe nos mester bisa serka ku kada usuario di un kliko Ta yega un momento si ku bo por laga e hende keda usa e kliko pa eterno. No, anto ta p'esei. Mester tin un, nos Si ke sa e fal, e. esei ta einan kaminda no tin e informashon Shon, ku bo yes. por yama na Selikor, anto reinan ta manda un hende pa bin wak e kliko su estado, anto reinan ta vervang e kliko pa bo. Si. E ora ei e kontesta di Shushi. A wòrdu kontestá e nan ta reklamá tambe ku Selikor ta laga e shushinan bira muchu hopi, anto despues nan ta manda hende pa limpia e shushinan kanti kaminda. E shushi gròf? No, no shushi gròf, limpiesa kanti kaminda. Kaminda nan ta mete kùp, anto e hende ta reklamá hopi di e matanan ku ta krese. E ramanan ku ta sali den kaminda, keseinan. Ya, Anto pero nan ta segun bo bisa ta ta. tende tin ora tin dje kontratistanan ta bisa ku si pago no a bini di gobièrnu pa nan por paga e trahadónan, e trahadó tampoko ta dispuesto sigui traha sin ta mira e entrada tòg. Pero mi ta kere, mi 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 no sa, mi sa mas o menos kon e e e di e reparticion di e trabounan ei ta, pero ta un algo si ku nos ta trese dilanti so e reklamo ta hopi. Anto ta yega un momento si ku mester sinta amplio pa hasi e reklamo ei hopi menos, anto pa nos Kòrsou eigenlijk lusi limpi. Aparte di lusi limpi tin kaminda e ramanan ta ta asta obstakulasá e bista pa tráfiko. Ku ta trese peliger, tantu pa e outomobilista komo pa e peaton. Sí, ora i nos a duna informashon di shushi, anto awor aki nos ta bai over na papia di e proyekto di señor Charles Cooper, Mi Casa Ya. Di cual nos a haña masha masha tantu reaccion mes. Anto ainda nos no a bay den publicidad manera mester ta, debi cu ta periodo di vacacion, anto tin un hopi otro cos tambe cu nos a pone riba e programa, pero e hendenan ta pidi pa papia over di dje, anto nos ta bay papia over di dje awor aki. Mi casa ya. Mi casa ya lo tabata lo ta un proyecto cu Minister Cooper a introduci pa elimina e lista di espera di 8000 ciudadano. Anto e meta ta pa traha 8000 cas, pero na fase el a splica cu e ta traha e shen cas tan Prome piloto, anto a base di e schoonheidsfoutjesnan ke men nan ta saka fout kiko nai, anto ora nan lo bai sak bai over na traha e mil kasnan. Komo preparativo pa traha e kasnan, parlamentarionan a bai Colombia, anto parlamentarionan a mira e proyekto djaserka, anto ora nan a mira e proyekto djaserka nan tabata di hubilo pasobra e ta nechi, e ta un bon proyekto etcetera. E proyekto na kaminda a wòrdu kontaminá debí ku ora nan tabata na Colombia, ku nan a bin bèk òf fin na Colombia nan a kuminsá tira riba otro abo nan tabata tin. Anyway, nos no ta bai den detayes di e problemátika, pero loke a pasa tabata un loke nan a trese dilanti tabata kosnan hopi shushi. Anto, pero tòg nan a keur e proyekto gut, bon. Anto nos a disidí komo Fundashon E Hende di bai indagá den e proyekto, anto nos a yega na e siguiente konklushon. Minister Cooper ta unu ku semper ta bisa Nuene no por honga den su responsabilidat di su ministerio. Anto ora nos a bai wak den e su responsabilidat komo minister ku tin di haber ku vivienda, Nos a topa ku e ta esun ku ta duna e plaka pa mantenshon, supsidio di mantenshon, anto e ta esun responsabel pa kompra i benta di kasnan di pueblo, ke men bende kasnan di pueblo. Nunka mira nos un topa nan bisa ku te tin ku sòru pa e tramentu, sino e tramentu ta wòrdu indiká ku ta sosia Minister di Asuntunan Sosial i Labor ta esun enkargá. Pero laga nos duna benefisio di duda nos di tòg e proyekto ta un bon proyekto paso mester di kas di pueblo. Anto e ora nos a disidí di bai investigá a fondo e proyekto anto nos a yega na e siguiente konklushon. Señor Cooper a bisa ku e tur hende por bai haña oportunidat pa kumpra un kas, sea bo ta traha komo kapster riba bo mes, kalke trabou riba bo mes òf bo ta traha pa un un negoshi, kon tal si bo por paga treshen florin na un manera sigui durante un periodo di bintisinku aña, anto e ora ei e kas ta bira di bo ofisialmente. Anto gobièrnu di su parti ta bai buta riba kabes di kada hende ku kumpra un kas, e ta supsidi'é ku seishen florin. Anto dor ku na Kòrsou nos tin un problema ku hendenan no gusta konta, anto nos a bai konta kon e kos ei ta ta hinká den otro. E ta asina aki, si un hende ta paga treshen heldu pa luna, e ta bira. 90.000 florin. Si, e ta, no, pero ta orita pa aña, e ta bira 3600. Si. 12 be ta 3600. Ku 25 aña e ta bira 90.000 florin. 90.000 florin. Awor ora ei, e hende ei mester e subsidio te el a kumpra su kas. E mester paga e 90.000 el ta su kas el a paga. Si, pasobra 90.000 florin ta un prijs ku bo pone un kas sosial. Si. Anto awor Minister Cooper ta bisa e ta e subsidia e kas, anto ora e ta buta dòbel, ku ta seishen eldo pa luna, anto den den un aña e ta bira 7200, anto den 25 aña ta 180.000 florin. Anto gobièrnu ta para garante. Ke men ku otro palabra, si e usuario ku ta kumpradó di e kas ta paga 90.000 florin, anto Minister Cooper ta supsidiá ku 180.000 florin, ke men di e kas di mi kas ayá, Ta 270.000 florin. Anto 270.000 florin hamas i nunka por ta un kas sosial. No. Nos ta papia di un kas hopi luho i kaba. Sí. Anto e kos di mas tristu ta ku nèt den e époka aki, Bo stan buska e rapòrt di 45 página di Sociaal Economische Raad pa bo stan lesa, ser. E ta bisa aktualmente un 135 mil ta pa un kas sosial, segun nan konteo. Anto nos ku a investigá, nos a hasi hopi huiswerk tokante esei, nos ta bisa e por ta hopi mas abou. Entre otro, entre 78 mil florin pa 84 mil florin. Esei ta e konteonan ku nos a haña di hendenan ku ta traha riba proyekto, hendenan renombrá ku a bisa nos. Anto si e kasnan ta bai wòrdu trahá aan de lopende band, anto e kasnan ta bira mas barata aun. Awor, 270 mil e lo pa un kas, gobièrnu di para garante, anto bara garantia. Anto e ta traha e 100 promé kasnan piloto, e 100 promé kasnan en piloto i ta bal 27 mion florin. Anto si ora bo ta bai traha 1000 kas, ta 270 mion florin. Anto nos e, e komunikado aki ta bai kompañá ku un karta di Fundashon E Hende pa pidi tantu Parlamento komo Konseho di Minister pa duna un aklarashon ta kon e proyekto aki ta hinká den otro, pasobra nos a kue zuiver konforme splikashon di Minister Cooper. Ya, nos ta bisa ta p'esei i nos a sa yega na e konklushon, si mi kasa ya definitivamente e ora ei no por ta un proyekto ku bo ta bisa ta korupshon ya, pero nos ta laga e benefisio di duda manera nos a palabrá Lucette, ku ta e e kontesta di Parlamento i Konseho di Minister por ta e aklarashon pa e pueblo. Pero un kos ta sigur, si bo paga 90.000 florin, esei bo paga bo kas di bo soño, ku ta un kas sosial. den nos komunidat. Si ke mi na modo di bisa praktikamente ku ora e supsidio ku gobièrnu ta buta di shen ochenta mil a seki, praktikamente ta sèn di dos kas mas a bin aserka ei. Anto bo ta puntra bo e pregunta ta keda bèrdat? Nan kiko nan ta bezig kuné? Sí, no, no, nos ke klaridat, hè, pasobra ora bo no ta bisa e hende, bo no ta bisa e hende ku bo ta supsidi'é. Pasobra e hende mes ta paga su kas. Si ta 90 mil euro e hende tin ku paga durante 25 aña ta un hipoteka el a paga, el a paga su kas. Ke men di e loke bo ta double up riba e hipotek di e hende ei, mester ku klaridat, hè. Anto e ora ei nos ta bisa ku ora nos haña klaridat, si ta un kos hustu, nos lo publik'é tambe. Pasobra esei ta fundashon e hende, nos ta papia e kosnan krítiko, pero nos no ta duna laurel na esun ku mester haña laurel. Korekto. Nos ta kontinuá ku e asuntu di mi kasa ya, pasobra nos ta tin hopi petishon promé pa papia over di dje, nos ta papia over di dje. Awe nos ke papia over di kuater parlamentario en breve. Nos ta kuminsá ku Junior Calorina di MFK. El a sorpresá Fundashon E Hende, mi persona ku un app kaminda el a bisa ku semper ora mi manda mi invitashonnan e ta skucha, anto e ta apresiá e manera ku mi ta komuniká ku pueblo pasobra e hendenan ta siña algu. Etc. Anto el a bisa ku e ta deseá mi hopi éksito ku e proyekto di Kasnan di Pueblo. Nos a manda gradisié, pero nos a manda rekord'é si tambe, pasobra esei ta semper nos konseheronan hurídiko a bisa asina yega e momento ei mester rekord'é. Dikon nos mester rekord'é? Pasobra señor Carolina ta un dje parlamentarionan ku nos ta tin. Na nivel hopi haltu. Nos tabata ègt suporte, pasobra e tabata ègt un parlamentario ku ta den e pueblo. Pero despues ku Carolina a tilda Fundashon E Hende di a laga hende traha kanti kaminda, anto e hendenan a pèrdè, nos a laga e hendenan a pèrdè nan bida, anto nos a laga famianan desampará. E gòlpi bai fa ei a kue nos duru. Anto nos tabata bai kuminsá un kaso kontra Carolina, pero despues di hopi papiá interno nos a laga bai por ahora. Anto ta p'esei nos a gradisié pa su palabranan, pero e distansha t'ei. Pasobra si bo tilda nos di ta maton, Pasobra ta maton e ta bisa bo bo ta pasobra bo ta hende pa traha iresponsablemente kante kaminda ku a pèrdè nan bida. Anto nos no ta hasi politika òf nos no ta hasi uso di doló di hende pero nos a rekord'é sí. Anto nos tin derechi rekord'é pasobra te awe komo fundashon e hende mi persona ku ta e vosero presidente te awe ni polis Ni OM, ni Korte un hasi un apelashon riba nos pa papia algu tokante di e kaso, e suseso. E úniko hende ku ker a mira nos dokumentashon tabata e departamento di SOA, anto nan a keda sumamente sorpresá ku manera nan a pidié e mesun dianan ei. Anto ora nan a kontrolá tur kos, nos bedrijfsvoering tabata in orde. Nos a haña hopi bon akomodashon seka e direktor suplente di Sedicor e tempu ei, ku tabata un dama ku nos no ta kòrda su nòmber awor aki. Anto pa un parlamentario den nivel manera nos tabata komuniká kuné a hasi nos e daño ku el a hasi nos ei. Nos ta hende, nos mester i tur hende, pero nos no mester di hende ku ta hasi abuso di hende. Anto esei a sosodé dikon? Pasobra nos a djis menshoná ku un minister president a sali regalá dies suidadano dies boto ku dies motor, siendo ku bo tin plaka di pueblo pa kasnan di pueblo ku bo mester a pasa nan manera Conforme bo palabra pa un florin, bo chicken out, anto tog bo ta haci e asunto ey. Anto e asunto di e dies botonan ey no ta cla ainda. Mester sinta. pa wak kiko ta bai sosodé. Esei ta Junior Carolina. Despues nos ta atendé ku señor parlamentario Rennox Calmes ku a haña ku Fundashon E Hende, aparte ku nos ta operá pa hendenan haña e kasnan, e tambe a duna masha bon palabra pa e programa pasobra e di nos ta purba di eduká e pueblo anto dun'é informashon ke por hasi algu kuné den bida. Nos a gradisié tambe pa e palabranan. Resientemente riba Facebook señor Martinez a splika ku mester sali na defensa di venezolanonan pasobra anto bo por hasi nada, anto el a trese e punto dilanti di presidente Maduro. Anto simplemente komo reakshon komo persona nos a splika ku nos mester wak pa yuda nos mes hendenan ku ta Den pobresa, den e kasnan di pueblo i tur e lokenan ku ta pasa rondó di nan, nos a haña masha lamentabel mes ku e e meneer a intimidá nos, anto el a bisa ku ta asuntunan propio nos ta defendé, anto no laga e sali p'e konta kiko e asuntu ku nos ta bezig kuné ta. Nos a bis'é ku nos ta na su merset, anto nos a bis'é tambe na final ku ban traha huntu pa yuda e hendenan. Nos no a mira su reakshon mas, pero djaki nos ke bolbe bisa, Fundashon E Hende no ta un fundashon ku nun hende por intimidá, pasobra nos base ta un base limpi, nos base ta un base hustu, nos base ta pa bringa abusu. E kuenta e kas di pueblo aki e ta rementá, pasobra nan ta gritando ku ta 5000 kas Fundashon Kas Popular ta manehá pa gobièrnu, puta e 5000 kasnan riba papel. Anto den kua bario, den kua adrès, anto ribosan ta sa kiko a pasa ku kasnan di pueblo. Pero mi ta kere komo parlamentario i politiko e personanan ei mester pensa dos bia prome tin ora ku nan argumentá sierto kosnan òf trese sierto kosnan dilanti ti. Bo no tin ku nan hopi bia bo ta sinti manera kos ke men Ku ta manera un un style di dal bek òf di buska moda pa e hende ku ta bringa na bienestar, na defensa di esnan ménos pudiente, anto ta manera buska moda di sera e hende ei su boka. Anto ta p'esei nos pais no ta bai dilanti manera mester ta. Nos mes ta kibra nos mes. Ta p'esei otro rasanan ta bin den nos pais, nan ta bai dilanti pasobra nan ta yuda otro pa nan bai dilanti. Pero akinanan for di nos gobernashon mes tin ora ta sali hendenan ku ta kibra otro organisashonnan ku ta trata na yuda aportá pa nos pais ta mas mion i pa sali na defensa di nos hendenan ménos pudiente. Sí, tòg, ta nan ta na promé lugá. Nos ta welen pa yuda tur hende pasobra ser humano mester yuda otro. Korekto. Nos ta welen pa yuda tur hende. Nos ta, anto e koi mas remarkabel tabata ta ora el a bisa ku nos mester ta, nos mester plania anto bai den Fundashon Kas Popular anto saka kòn buta afó. Nos a haña e kos ei manera ban e aufriu, pasobra saka kon bo ta fro, e poder ta den man di parlamento. Korekto. E poder ta den man di ministernan, den ministerraad. Dus esei nos lo no hasi nunka ku niun hende, pasobra fundashon e hende ta bon di train pa no kue lei den man. Nos no ta kere den e kos ei. Nos ta kere den nos mantene nos pais ordená. Buta òrdu! Pasobra ta bo bo buta òrdu. Ta bo ma buta den parlamento pa sinta pa buta òrdu pa e pueblo. No bo nos a buta bo den parlamento pa bo manda bisa nos ta kon nos tin ku buta òrdu. E kos ei no ta bai. Korekto, pueblo a vota pa nan, pa nan representá pueblo. Sí. Nan no ta hasi el e 100%. Anto ora otro sali riba forsa propio djayabana nan pa sali na defensa dje pueblo menos pudiente, tambe nan ta tira e ku lodo. Sí, of nan ta buska un polémika kaminda no tin. Korekto. Dus esei nos a pasa riba dje, nos a sigui. Anto e otro parlamentario ku nos ta atendé awe tardi ta señora Ana Maria Pauletta, ku tin Kas di Pueblo bashá na pechu. Nos ta aplaudí sí. Dikon? Pasobra nos palabranan a bira dòbel. Ke men loke tur loke nos a papia ku su frakshon e tempu ei a stroba nos, pasobra awe lo e proyekto di lo tabata kla. Lucette, abo tambe a mira e rapòrt kaminda Señora Camille Reumer a bisa hinka fundashon e hende den e kos ei, solushoná e problema drenta den FKP ku e dokumento pa dokumento, anto nan a bai deal pa pa e voto elektoral, anto a tene e pueblo abou. Ke men di nos ta gradisí señora Pauletta tòg, pasobra unda ku nos bira nan ta bisa ata E señora ta trece tur e cosnan dilanti cu bo ta trece tur e temponan dilanti. Nos ta gradicié, nos ta yam'é danki pasobra como bos di Parlamento e ta sostene contenido di Fundacion E Hende. Esey ta e Parlamentario Pauletta. Nos tin remarke riba oficina di Minister Cooper. Hendenan a skibi carta pa cumpra cas. Pa entregá kehonan, el a buta meneer Davelaar, Humphrey Davelaar, bo ta kòrda? Korekto. Ku a bisa nos ku te ta esun ku ta. Sí, pasobra ta esei ta su, ta su práktika tòg. E ta skonde, anto manda meneer Davelaar bin enfrentá Sí, el a pueblo. bisa ta su man drechi, ta e ta sòru, Sí, pero. pero meske maske ta un bia bo por sali bin. Ta meskos ku dia ku nos a haña e sita na Palacio di Gobierno cu nos a bay cu Minister Pisas a tende nos, a scucha nos, anto tabata verwagt cu Meneer Cooper tambe ta tey. Sigur, Mescos sigur. cu el a haci na Barber e dia cu ta tin e bijeenkomst cu FKP, nos a bolbe haya nos cu Meneer Davelaar. Anto e dia ey na mesa mi mes a haci Meneer Davelaar e pregunta cu ta miedo di nos Meneer Cooper tin di enfrentá Fundashon E Hende i Fundashon Kas di Pueblo pa Pueblo. Lo, el a keda ketu, e no por a duna un un kontesta riba esei. Ora mi a hasi e pregunta di dos bia, el a bisa ku e meneer tin otro kompromisonan, p'esei e ta representá. Anto mi ta keda asina asombrá, pasobra mi ta bisa, tur bia asina bo por tin otro kompromisonan, niun bia bo no por saka tempu pa atendé e fundashonnan ei. ku ta representá e hürdónan ei ku ta bringa pa nan kas, kual ku ta kai bou di bo ministerio? Pero e kos di mas tristu ta ku awor nos ta siña hendenan manda karta, awor tur hende ta reklamá ku nan no ta haña kontesta riba karta, anto tokante benta di kasnan di pueblo nan no ta bisa nun hende nada kon kiko ta pasando, nos si ta bisa bosnan ku nan a splika ku nan a entregá. Por manda pidi konseho na e e institutonan ku ta duna gobièrnu i parlamento konseho, anto e konsehonan ei no a drenta den ainda. Nos por bisa bosan tambe si ku gobièrnu a bisa e konseho di CR pa no bende e kasnan. Nan ta but nan a bisa meneer meneer Cooper a bisa ku e ta hisa e konseho i but'é un banda pasobra e konseho ei no ta no ta faktibel pa e manera ku nan ke manehá kompra i benta di kasnan di pueblo. Pero for de rest tur hende ku ta manda puntra mi tokante nan kartanan, señora nos a skibi karta awor bai yuda nos, nos no ta haña kontesta, sorry shonnan. E kontesta no ta bin di minister Cooper su despacho, anto awe mi ke splika tur hende, si bo ta skibi un karta pa kompra di kas, na final e karta mester kaba ku den dieskuater dia tin ku kontesta bo, si nan no kontesta bo e ora ei kuminsá fei trempan bai SOA, Buska un abogado prodeo si bo entrada no ta permití pa bo buska un abogado propio pa hiba e kaso dilanti pa asina bo por bini na remarke pa kumpra bo kas pa kaba pasobra kada un dia ku pasa ta un dia ku bo ta bira mas grandi anto semper tur hende ora bo ta bira grandi bo ta bira vulnerabel tambe. Korekto, anto lo ta un kos tambe ku ta hopi importante. Ku lo mi ta konsehá tur hendenan ku ta bai hiba un karta na e ministerio konserní pa hasi petishon pa kompra di nan kas, sòri bai ku un karta èkstra, anto semper laga nan firma ter firma i stèmpel e ter ontvangst, ku bo por prueba ku bo a entregá un karta einana i ku nan a risibí bo karta. Nos ta bai pa un pousa. Anto nos ta bin bek mesora. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá pa e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Sí, nos ta bek, Lucette, nos ta bek, nos ta continua a base di e tur loke nos ta hasi dilanti cosnan cu pueblo ta a pidi nos. Nos ta bay papia awor aki, tin dos sonado caso cu a tuma lugar den corte contra Fundacion Cas Popular, ta entre otro tin un cas cu nan a bende. Ku un suidadano, anto ora nan a bende e kas ku e suidadano, nan no a pasa e kas riba e kas ku su tereno riba nòmber di e suidadano. Konsekuentemente e kas tabata riba nòmber di otro hende. Henter e asunto ei a bira un bululú. Anto kada be tur hende ta laba man, nan ta bisa ku nan ta regla e asunto, pero Nada no tabata sosodé, anto e hendenan ta hendenan di edat ku ta bira edat haltu, anto tur hende ke mira nan propiedat salvaguardiá, e hende ku e kas tabata riba e nòmber i e tereno etsetera tambe no ker a koperá. Despues gobièrnu a kai aden, departamento di VVRP a kai aden bisa ku nan mes ta bai regla e asuntu ei, nada no tabata bin afó. Anto e ora ei, kiko a sosodé? Ku e hendenan a hiba Fundashon Kas Popular korte. Anto ku un dwangsom di tantu dia, di tantu miles di florin pa kada dia ku e kas no pasa na nòmber di e kumpradó original. Nos ta papiando ei di un kas di fundashon? Un kas, ora nos ta papia. Kas di gobièrnu. Nos ta papia over di un kas di gobièrnu. Un kas di pueblo. E kas di pueblo ei komportá ku FKP ku ta beheer pa fundashon, pa gobièrnu por bendele ku un hende anto ta na nòmber di otro hende. Wak, laga mi ripití, pasobra mi si ta keda ripití e kos, FKP ta un beweerderlijk beheerder. E ta pretendé ku e ta beheerder. E kos ei tambe tin ku bini na lus di dia manera mester ta. Korekto. Loke el a hasi ta, el a bende e kas, anto awor a sali na kla ku ta e ta hinka e konstelashon di e dekreto e dekreto ministerial pa e tereno. Nan ta hink'é den otro, anto einan a kometé un eror, anto aparentemente e eror a sali un otro hende ventahoso. Anto e suidadano mes ta despues el a bin tuma nota, drechando su kosnan el a bin tuma nota ku e kas no ta riba, e kas no ta riba su nòmber. Pero nos ta bisa kòrda ku un kos a pasa, hè. Anyway, el a kana pa riba pa bou, e kas a bai den korte, anto ora e bes a dikta e sentensia ku nan mester kambia tur e kosnan lo mas antes posibel, anto. E kaso pasa a sali un kaso masha kostoso, anto por sierto ku mi a komprendé awe òf ta djaluna ei e aktanan manera mester ta a wòrdu pasá na notario dikon pasobra un wes di ku nan si bosnan no regl'é ora ami ta tuma e outoridat pa regl'é pa bosnan. Anto e kos ei eigenlijk ta un bèrgwensa. Grandi. Un bèrgwensa grandi. Anto e ora ei, asina ei e siudadano a keda kla, despues di hopi lucha ku bataya, e siudadano a bin keda kla ku el haña e kas na su nòmber. Ke men di tur hende, oho, kontrolá bo kosnan bon ora bo ta kumpra e kas. Anto promé ku bo kumpra e kas fei FKP no, papia ku bo gobièrnu pasobra bon sa ku gobièrnu a duna e outorisashon pa bende bo e kas. Pasobra e kas ta un kas di pueblo, anto ta gobièrnu ta esun ku por bende bo e kas konforme e lei AB diesnuebe seis dos, number diestres. E hendenan tambe ku nan ta menasá i nan ta manda nan kas vindishi. Ta gobièrnu tin ku duna e enkargo pa manda e kas findishi. Ke men di ban forma un unidat, un moketa, kuminsá informá bo mes bon promé ku bo dal e stapnan manera mester dal. Keda puntra pasobra nan mester kontestá bo. Asina ei e kaso di e hende ku tabata sufri pasobra el a inbertí den un kas, anto e kas no tabata na su nòmber. E kas ku e tereno no tabata riba su nòmber. Awoki tambe tin un zonado kaso. Tene un kòpstuk aki ta bisa, Ingreep Hof BFKP. Ta kaso di huurachterstand, di huurdonan. Nos no ta bai den detayes di e kaso, pasobra nos no tabata tei, nos no tin e dokumentonan relevante. E kaso ta den notisia, anto a base di den notisia nos a haña informashonnan i nos ta papia riba e informashonnan konforme nos a lesa den notisia, nos ta papia en breve. Manera semper mi a splika bosan tur, Bo ta haña un karta, bo debe mi hür tantu miles di florin. Awor si bo no sa kon pa defendé bo mes, e tantu di miles di florin ei ta keda riba bo nòmber. Korekto. Anto, asina ei, mi ta kere e hendenan a gana na promé instansia, anto despues nan a sigui bai hoger beroep, anto hòf a yega na un akuerdo ku e hendenan ku òf taba yega, por yega na e akuerdo ku e hendenan ku nan tin ku paga e suma di hür ku nan mester paga, anto nan tin ku paga un kuart di e hür ku nan debe tur luna pa un periodo di ocho aña sigui. Anto si bo faya, esei ta nifiká ku e ta duna FKP outorisashon pa ontruim bo fi di e kas. Anto e hendenan mester duna un machtiging na Fundashon Kas Popular of bai yena un machtiging seka nan doño di trabou pa bira un outomatische inhouding of via banko. Anto si ena nan no ke yena e ta outorisá Fundashon Kas Popular mes pa regla e asuntu ei. Nos a resa ku hopi duda, ku yen kos, pasobra semper nos a keda splika e hendenan ku den e huurachterstand ei e ta kobra OB. Anto ami, ke me ami komo presidente di Fundashon E Hende, komo persona, un siudadano den e komunidat aki, a basha e asuntu di omzetbelasting ku forsa retroaktivo fin aña 2000 mi a bash'é abou. Wes a manda Fundashon Kas Popular duna mi tur e sènnan ku nan a kobra. Pasobra no ta eksistí OB. Anto OB, omzetbelasting, bo mester haña un resibo na kas ku ta bisa bo bo hür ta kosta tantu, anto bo omzetbelasting riba dje. Anto asina bo por kobra hende. Anto e omzetbelasting no tabata eksistí komo tal den aña 2000 tampoko. Ke men ku otro palabra, mi no sa kon e kaso ta hinká den otro, anto e hendenan tin hür achterstand kuantioso pasobra un bes a bai Dje Lewi di bisa esnan ki no por ta asina ku mas ku 2500 hende no ta paga hür regular òf nan no ta paga hür, anto tin 8000 hende riba lista di espera. Pero segun mi por komprondé den e kaso ei wes no a mustra e 2500 hendenan ku ta keda sin paga hür. Pasobra Dokumentonan ku nos tin ta ku e hende ta paga hür debidamente. i ku Fundashon Kas Popular a splika ku e shete miyon florin ku Minister Larmonie Cecilia ta buta ku ta e ta minister aktual di SOW ta buta disponibel ta pa yena e diferensia ku hendenan no por paga. Men un subsidio. Sí, manera un subsidi, pero en ta un subsidi tampoco, pasobra un subsidi den pa regla abo tin ku bai pidié. Juist. Nan mes ta duna bo un subsidi, anto despues nan ta bisa bo, pa dos aña mi mira bo, anto bo tin ku bai paga mi ku forsa retroaktivo dos aña tantu sèn. Bo ta kòrda e kaso Lucette di e señora na banda abou? Korekto. Nos no ta menshoná nòmber. Nos ta menshoná Bo ta nòmber. kòrda kon e señora a yora te snik? Yora te snik. Bo ta kòrda kon nan a kue debe di e señora i su yu buta riba su enkargo? Korekto. Anto e kosnan ei ta pasa, anto tin un hende ku ta investigá pasobra ta tin a lanta un komishon di investigashon kaminda e pueblo lo por a bai entregá keho. Gabinete Pisas a kita e komishon ei. Kimen e pueblo a keda sin niun hèrmènt den man. Un tin niun hende ku por kontrolá. Anto nos ta bisa aserka si tin abogadonan ku ta defendé e hendenan. Por ehempel nos a topa unu siman pasá, el a bisa, Señora bo sa bo tin hopi dokumento, hopi informashon ku nos no tin. Anto e si bo no tin e informashonnan i bo por hinka e defensa Bon den otro. bon den otro manera mester ta. Anto ke men awor wes ta obliga e hendenan di paga esnan ke ta haña ku e por kondená ku nan tin ku paga hür, e ta haña ku nan tin ku pag'é ocho aña largu, si nan kumpli, anto sobrá debe ta kaduká. Wes a duna nan e alternativa ei, anto 27 di ougùstùs abogadonan di FKP i di e hendenan ku ta kontra partido mester topa otro na korte. Nos ta boniut kon e resultado ta bai ta. Pero e kaso di E kasonan ei, esei ta un di e kasonan ku a bai korte, pero ta konstantemente bo ta tende e tipo di storianan asina di kobramentu di OB ku kosnan. Sí. Mi sa di hende ku FKP no keda hasi mantenshon na kas, ora ku nan mes a bai pa bè hasi un fiansa na Fundashon Fiansa Popular pa nan por hasi mantenshon na e kas. Anto ku ora ku a yega einan, nan ta bisa nan ku nan no por yega na remarke pa hasi e fiansa, pasobra nan tin OB atrasá. Sí. E persona ei den akel momento tabata un kobradó di ònderstant. Nan a traha un areglo pa kita e sèn tur kinsena for di dje. No ta importá nan kuantu sèn e tabata sobra. Pa e dirigi su bida. Si, e tiki sèn ku e tabata haña di ònderstand ei. Aparte di e yura bin un montante mas aserka di achterstand di supuesto OB. Anto, e kos di matrisu ta tambe nan ta bisa bo ku e hende no a paga. Ora nos tuma komuniká ku SOE tokante pago di retenshon di kobradónan di ònderstand, laga mi bisa asina ki tin bia mi tin mi kriterionan pa ku SOE. Of mi kritikanan pa ku SOW, pero e dama ku ta traha den afdeling ei mesora ta saka bisa bo ku no ta bèrdat ate pagonan aki ku e hendenan a paga ku nan a retené fin di hendenan ku Fundashon Kas Popular ta bisa ke no a haña. Manera awor aki nos ta bezig ku un kaso no di un señora ku su mama a muri repentino anto E yunan ta do un ruman hòmber muhé, nan a kria ku nan mama den kas fei chikitu. Nan no a bai nunka minda. Ora a yega n'e momento ku un hende mester kontinuá ku e kasnan di nos, si nan keda saka nan pafó. Despues nan a bisa nan, si bo no, nos por koperá ku bo solamente si bo tuvo un debe atrasá ku e mama tin. E mucha muhé lo makanti murai a tuma e debe. El a e debe ta mas o menos un 3000 eldo. Ora e debe a kaba di wòrdu pagá, nan a sigui kobr'é kasi dòbel di e debe. Nunka el a haña un depchi bèk. Despues ta trata di un problema di kompra di kas, anto plus nan no ker a stòp e debe, anto el a bin serka nos di Fundashon E Hende. Nos a puntra ke e mama ta ta unda nan a saka afó ku e mama tabata debe. E di nan, Nos un sa ta gewoon a bisa nos ku si nos no paga, nan ta ontruim nos. Miedu pa nan nos a paga. Ora mi di ku e señora bai SVB, anto bai wak ku bo mama, nan a keda sin pasa plaka di bo mama. Ta un bèrgwensa nashonal ku un fundashon ta hòrta hende asina. Pasobra ora e señora a bai na SVB, e mama a kabi paga nèt un par di dia promé ku el a fayesé el a kabi paga su último resibo. No ta piká. Anto awor e señora ta kana e ke su sèn bèk, anto e ke kumpra e kas, awor bo ta sinti pa bon kai fe riba e stul ei. Poko dia nan a manda dos karta trae otro p'e. Ku e debe Fundashon Kas Popular na un monton di kasi 6000 euro kada un. E kartanan. Mester un hende. Pa nan no duna sèn bèk. No, pero mester un hende kai den e lugá, e lugá ta bruá. Anto e lugá ta bruá, e ta brua kas di e hendenan tambe. Korekto. Pasobra ora bo buta hende firma un debe ku e no tin, anto e no tin moda, bo ta e hende ta bai mas atras den bida. Korekto. Dus, ku otro palabra, awor aki Gobierno mester comprende ke tin ku lanta un comision imparcial pa guia e proceso entre e ciudadano ku Fundacion Cas Popular. Ami ta bisa te ora ku Fundacion e caba ku Fundacion Cas Popular. Pasobra e manera ku nan ta run e tent ei no ta esun di mas ideal. Den e den e barco ei ta manera ku ta hopi capitan tin. Mi no sa ku ta hopi kapitan paso. Matroosnan ka sa ku nan ta kapitan paso ora bo yega na e lugá ei, e style ku bo ta wòrdu atendé ei, anto ami ta hende ku a yega i bisa nan gewoon flat, mi no ta kere bo por ta trata mi asina paso si mi ta paga hür di kas, si mi no ta un hürdó, abo no tin trabou, anto bo ta einan pa duna mi un servisio. Anto mi ta kere mi mester wòrdu tratá un tiki mas mihó. Sí, pero awor Lucette. Anto tin ora nan ta buta bo sali fe den bo fe den bo kabal Sí. ku tin ora bo tin ku buta nan ta stantje. Sí toh. Pasobra e falta Ta di hende bo ta, rèspèt, sí, sí, ta anto hende ta bo keda ta. manera ku ta limosna bo ta Bo ta pidi pidi. nan. Anto tin dia ku e e tin ora kos ta por sali un tiki fe man ku bo tambe tin ku papia un tiki stèrk terug. Paso Sí. si mi ta bai pa haña un servisio anto ku mi ta wòrdu tratá manera Ta. Kon ku ta. Kon ku ta, manera mi tin derecho riba nada. Nada. Anto mi tambe tin ku mustra bo ku aló, mi tin ku buta un tiki preshon pa bo sinti ku mi ta bin reklamá, buska algu ku mi tin derecho riba dje. Sí, anto ku poder tambe, hè. Korekto. Pasobra meskos ku bo tin poder di bo banda, e siudadano tambe tin poder di su banda. Korekto. Pero e koi mas tristu ta e ultimo firma riba e karta i tur beta di Arthur Kohn. Bo ku otro palabra ta bo ta aansprakelijk pa e loke ta sali for di bo despacho pa bai kas di hende. So mi ta kere, mi ta mi ta flor di kere si ku e shon lo ta firma sin lesa ta kiko e ta firma. Mi ta flor di kere no. E hendenan no por buta algu riba papel ku e no ta konkretis'é. Korekto. Pasobra e hendenan tin ku but'é e estilo manera nan planifiká. Anto esei ta sosodé, e ta firme, e ta mand'é. Ta p'esei nos ta bolbe hasi un apelashon, si e gobernashon aki a bisa e ta goberná di pueblo pa pueblo, doló den kas di Fundashon Kas Popular ta tristu. E administrashon di e hendenan ei ta hasi hopi hende tristu. Hopi hende ta biba sukú den kas no. Pa motibu di e tur e asuntunan ku ta sosodé via Fundashon Kas Popular. Awor Lisette ban pa mi bisa. Wes ta bisa e hendenan tin ku paga e debenan tòg, huurachterstand. Korekto. Gobièrnu di Kòrsou ta duna tur rikachon ganga 500 tereno pa un konsorsio, 500 tereno pa otro konsorsio. 200 tereno pa otro konsorsio. Enton tur e terenonan ei ta terenonan di mas o menos 500 vierkante meter en nan por nan ta traha kas riba dje anto bende. Hasi negoshi. Ke men negoshi. Gobièrnu di Kòrsou a regalá dies boto, dies motor na dies piskadó. Gobièrnu resien ta tin e yobida na banda abou torensial fuerte. Korekto. El a bai inventarisá e keho. Einan e tabata un tiki voorzichtig, pero el a bai sinta ku Asporaat di e Hòfi Mango pa wak kiko ta kiko, kiko nan por hasi. Nos no tene nada ainda ofisialmente. Gobièrnu ta papia den e problema di Oryx aki, nan ta papia ku gasturbinanan di bou a wòrdu duná pa un suma simbóliko di un florin. Anto dikon? Pueblo no pone su kas na un prijs simbóliko di un florin. Pero no esei so, tereno ku Shell a duna pueblo, nan ke bai duda un grupito ta bai probechá di dje. Ta tin eksonerashon di impuesto, anto un dje sonado kasonan di eksonerashon ku ta bin kada bes dilanti ta ku un suidadano su negoshi a haña un deskuento di dieseis miyon. Anto nos di Fundashon Un Hende ta bisa bo ku 12 miyon bo ta ruim op de boel di tur e hendenan ku ta pendiente pa e kasnan di pueblo ei, anto kuminsá un era nobo kaminda bo ta traha kas Kas nobo. nobo pa bo yuda bo pueblo. Korekto. Awor, korte a kabi pasa FKP dos be sigui den dos kaso den bèrgwensa. Anto pero tòg mi ta sinta ku sentido mixto pasobra un korte a ta ke yega na un deal pa e pueblo paga. Di tur e kosnan ku mi a menshoná ku nan a duna regalo aki, anto tin hopi mas. Korekto. Tin hopi mas ku ta bai sali bien afó i nos lo publiká nan. Di tur e kosnan ku a haña, bo ta kere ku e pueblo ku bo mester a bende su kas, Fe ora e tabata dos aña ta hür. E por a kumpra su kas na balor restante. Den lei a dun'é oportunidat pa 25 aña e paga su kas, manera nan ta bisa den boka di yu Kòrsou, boka di pueblo, nan pishi ku pupu. Ba ning'é di dun'é oportunidat. E pueblo por a kumpra e kas na interes di kuater mei for shento te diesnuebe ochenta i nuebe, despues di diesnuebe ochenta i nuebe nan hala e porsentahe aden bek. Bo ta kere ta hustu pa laga pueblo via di via di korte wòrdu kondená pa paga e debenan di huurachterstand kaminda e hende ku mester wòrdu kondená ta Fundashon Kas Popular? Pasobra bo a tuma e 12 miyon. Bo no a us'é na un manera debido, bo no a mantené e kasnan, anto bo ta free ride, bo a lag'é nan biba den kas putrí. Lesa rapòrt di ser ku a manda bisa nan bai drecha e kasnan, anto e rapòrt di ser a bisa kada kas pa drech'é ta 30 mil florin. Ke men awor bo ta tuma un debe na mai korte pa bo paga, anto nan debe bo 30 mil elu. Pasobra nunka nan pasa na bo kas pa drecha e kas. Pueblo, nos mester bin bei. Nos mester uni forsa. Nos mester pidi pa e kosnan korekto mester sosodé ku nos. Trata, p'esei mi ta keda grita tur be di nobo komo Fundashon e Hende, traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Anto a yega Mas serka di e momento pa buta e spiley dilanti di gabinete Pisas dos. Bo no por regalá hende ku tin plaka plaka, eksonerashon di negoshi dieseis miyon òf mas miyon òf por ta ménos miyon, pero miyon ta miyon. Korekto. Anto e hende debe bo un suma ku nan a hinka den otro dispensa. Anto, nuena no sali p'e hende ei. Korekto. Ku ki midí nos ta midi den nos sosiedat? Nos manera di midi den nos sosiedat ta diskriminatorio, abusivo, arbitrario, anto un tin un palabra bon pa bo bisa ku nan no a traha nada. Nunka nan paga Kòrsou ni un florin, un bin di Fundashon Kas Popular den lachi di Kòrsou. Pero niun hende un ta aplaudí ku ta Fondo pa Desaroyo a pone plaka pa traha e kasnan di pueblo ei. Sí, ta bèrdat. Es pasobra nan mes no a produsí nèt, nèt, nèt nada. Ta p'esei, un promé ku nos sera e programa, Lucette, bo tin algu di bisa? Sí, e ta hopi tristu pa tin ku mira tur dia di nobo kon e gremio ku tin kaba ta wòrdu privilegiá, anto e pueblo humilde nunka no ta haña nada, semper ta kai chikitu. Anto un otro remarke mas ku mi kere trese dilanti, Nos por ta un pueblo humilde, pero esaki mi ta haña ku ta algu ku nos tin ku kuminsá laga bai. Kon mi por splika? Hopi bia nos ke sa manera e lucha di kas aki, e pueblo humilde ku ta ke bai e lucha ei ke sa ke kos tin ku bai djawe pa mañan. Tipo di luchanan esaki ta kos ku ta tuma su tempu. Bo mester tin gewoonweg doorzetvermogen. Bo ta topa bo ku hopi traba den kaminda, bo ta pensa ku bo no ta yega, no tira sèrbètè den ring. Pero Luciano, ta Bo tin kòrta ku bo. sigui lucha. E tempu a yega. Nos ta na víspera di elekshon. Awor e tempu a yega. Korekto. Charles Cooper di el a kampañá ku hendenan ta haña nan kas, Sí. e sali duna hendenan nan kas, meskos ku e ta parti tereno tur kaminda rònt Kòrsou, Korekto. na prei, na na Baka Flaku, Flaku. tur hende ta biba, tur hende ta krese bin djafó bin krese riba nos pais, anto bosnan ta Keda tene e pueblo humilde habusivo den e barionan. E kos ei tin ku para. Anto e loke ser a bisa ku bo debe e hendenan pa drecha e kas 30 mil florin, mira pa bo sali duna e hendenan e 30 mil florin. Sea bo ta drecha e kas i entrega e kas òf bo ta duna nan e 30 mil florin pa nan mes drecha nan kas i biba un bida desente manera nan por a biba fei 2 aña ku nan ta hür den kas. Basta di abuso. Anto serka nos no tin diskriminashon, tur ku tabata inkorekto ta wòrdu menshoná. Anto tur e personanan ku a sinta den e diferente direktivanan ei, nan fasten seatbelts pasobra nan no a hasi nan trabou, anto pa kolmo niun tin den charge. Ke men bo bo bin bo no por hasi nada. Bo no por bai bisa no mi ta tei mi ta tei. E manera ku bo a baha no ta e manera korekto, anto bosnan tur ta keda responsabel. Ku e nota aki nos ta sera e programa. Nos ta yama Lucette, masha danki pa kompañá nos awe nochi. Nos haña un boost. Anto masha danki na Dili Constancia ku semper t'ei. Nos no ta masha tékniko, pero nos tin un tékniko ku ta yuda nos a la mil maravillas i nos ke gradisí bo pa esei. Shownan, felis anochi den seno familiar. Anto Lisette ta tuma tempu, e tempu a yega. Nos ta na víspera di elekshon. Awor ta e ora! Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo.